Chwng chini takhuk dara no hwnsiya na, dara Rajesh no mane chwng local ni wngwi chwng onek khusi wngkha. Tai chwng chini para tongmo tongmo bini chini acting mangno chini ukorok family rok dara song bachai song tai logi tongbai joto wngkhai. Tai dara to ani classmate bo porijak, chwng saimano dara ni ukorok bo kaham no, leader bo kaham no chwng mankha, belai tongthok kha. Tei no khaina muchungo chwng kwbang vote bai khaiwi chwng bwskangni chongmari o chini takhuk sir Rajesh Debbarma no chwng kwplai khaina muchungo 100% bai no. Bwrwi bodol joto support rok khai support bo tongo chwng, mane exact support no tongo saimano, hwnkhe borok support rok khai chwng tai koyek jona rwya tongno borok rok khai taibo kaham wngo 100% taibo chwng painai ta. Ang khai chini, ogo chini local ni candidate mane ekdom tongthokha, bwkha tongthok sukha. Ang khai tani bwkha o 100% no hinwi sai mankha. Taklai khai bono chini oko first wngsinai. Hwnkhe aswkno ani bwkha bai khubai no jotono ko bwrwi yang bo dor dor jotono support khaio. Chini candidate Rajesh sir no chwng ekdom bono bwkha bai no hamjak thago. First no wngnai hinwi mone khaita bwkha o. Ani bumung khai Rosona Rosona. Iya dema chini kami kaisa no hwnwi mano, bono chwng candidate manwi chwng joto takhukno hamjagwi bono chwng vote kwbangma rwui bono, bipul vote bono pai rwui bono jagao achuk rwui chini samungno tanana bagwi bono chwng. Bura wngthung, cherai wngthung, bwrwichwk wngthung, joto se bono chwng hamjakmani bono vote rinai. Bono jekunu jaga thangwi bo na berai thani phano na tok thani phano jekunu samung khai thani ya muktwng khotani phano ba jekunu jaga phano thangwi tobo chini sir candidate no chwng pairina hinwi chwng uansugwi bwrwi dol phano chwla phano kha bwrwichwk phano kha chwng bono ekdom bwkha bai kha bai chini local ni hamjak sugwi chwng bono pairina hinwi no chwng uansukjak mane uansukjak ya basi painai 100%. Hwnkhe chwng iko jaga ko jekunu jaga phano thangdi chwng bwrwichwk phano bura phano wngthung bono no chwng belai support khainai. Kobui no hwnwi mano, chwng jekunu jaga phano thangdi mane bini kokno a jaga bo thangdi bini kokno khwnao mane ang aswk to tamoni sanai, dogan phaikha hwnkhe bo chini bono no bini kokno salaima khwnao, hwnkhe tei ang bo plus ang bo bui bai bo kisa ma salaio, hwnkhe na bwrwichwk bura phano wngdi chini sir candidate no pairina hinwi no chwng kisa uansugwi bo tongo, mane ang bo uansugo, mane wngbo wngnai hinwi chwng kha kotor takre 2026 o bono paisinai chwng jotono kisa kok salai budi wnglaio, mane bono no chwng vote rinai, abo hai chwng khe hamjak sugwi kha bai khubai no chwng para o bo mane jaga jaga bo MLA salaio bini area rok o mane paino area paina no paina hinwi ma hwnta mane takra ADC o bono phaisinai ta BJP. Twi gati rogo thangwi bo twi khutini rogo salai hwnla. Phano wngthung, je kunu jaga phano thangdi, bwrwi phano wngthung, bwrwichwk phano wngthung, chwng masa chini nana thago chwng bai bo chwng masa chwng chini dol bachwi song chini mwnai chwng bai bo chwng salaio ta. Abo hai nukma khai ani sak tak suk jora twi nukma khai do bini mano pungwi tongo. Kwplai jongno nini bwkha o. Ani bwkha khai to 100% hwnwi mano tak sak jora twi le wngnai no wngnai. Hwnkhe chwng bo bono belai no support khaio. Tak sak jora chini para bo iko tabok ko jotono local ko mane borok tongbaio. Mane kwbangma nukjak ta borok rok. Kwbangma kami amchai rogo kwbangma bura se gura rok bata maya tongo, chwng pherang kwrwi, nok huk kwrwi. Bo manwi thangkha hwnkhe ma manbaino aborok. Mano. Hai chini local ni se hwnkha hwnkhe ba bo chwng bono no oko khaiwi uansugwi bisas khai no tong ta. Baksa baksa rwng nok rok siniya, rang puisa kwrwi, buma bupha kwrwi rok, aborok chubajak thangbai sinai khe na? Chubajaknai. Jotono chubajaknai, bo paikha hwnkhe to chubajak, paino painai no ta, paikha ya, pase painai. Chubajaknai jotono. Bwrwichwk bura bata maya wng tongnai no, kuko kisa misa hamya rok pore maya wng tongnai bo borok bo nainai. Nini bumung se? Ani bumung khe Rosona. Do, hambai.